tulemast vaatama Tallinna uudiseid teisipäeval, 8. juunil. Tallinn renoveerib lasteaedu ja järjekord on jõudnud rõõmupesa lasteaiani Mustamäel. Täna avati renoveeritud botaanika- ja palmimaja, mis aastaid ägas läbilaskva katuse ja koguneva kondentsvee käes. Neil ja teistel teemadel kohe räägimegi, kuid alustame murelooga, kus täiesti tervest lapsest võib saada inimvare. Hinnanguliselt on Eestis vähemalt 50-90 000 söömishäirega inimest. Koronaaeg on söömishäirete problemaatikat veelgi kriitilisemaks muutnud. Ärevuse tase on ju üldiselt tõusnud, ärevuse foon, ja söömishäired on niivõrd tugevalt ärevusega seotud. Et tavapärane rutiin on ära kadunud, inimesed ei saa käia tavapäraselt tööl või koolis. Kõigist söömishäiretest kõige tõsisem on anoreksia, sest 25% juhtudest lõpeb see haigus surmaga. Snežana on pidanud anoreksiat põdevat tütart viima haiglasse jõuga viimases hädas, et päästa tütre elu. Minu tütar oli natuke üle 30 kilo viimast korda, kui ta läks haiglasse. Minu tütart on hospitaliseeritud 2 korda tahtest olemata raviga. Ravile kulutab pere igakuiselt ligi 600 eurot, mis käib aga ilmselgelt üle jõu. Poole aasta eest lõi Snežana söömishäirete liidu, et viia kokku abivajajad ja teenused, mida pakutakse söömishäiretega patsientidele tasuta. Näiteks pakub riik söömishäiretega patsientile 4300 euro eest teraapiat. Parakuga kõik, kes seda vajaksid, ei ole seda saanud. Ühe juhtumi puhul on lausa juba 2 kuud. Me võitleme selle neiu eest, aga ta ei ole siia maani abini jõudnud, sellepärast, et lastekaitse töötaja käis kodus, tolmu ei ole, ehk söömishäired ka ei ole. Sama tüdruk on lapsepõlves kogenud vägistamist ning psühhiaater on tänaseks hinnanud, et tal on sügav depressioon ning lisaks ka söömishäire. Mõne päeva eest teatas sama tüdruk söömishäirete liidul, et ta on valmis teinud hüvastijätu kirja. Selles süsteemis on nagu lastekaitse sõna nagu peamine ja noh, nii ongi, et siis ei saa. Ega siin ei ole muud kui teha neid kohtumisi ja rääkida ja noh, eelkõige siis nende ametnike vahel. Aga noh, lihtsalt see ametnike vahel suhtlus on ju alati väga pikk, aga abivajajale on iga päev piin. Tallinn on võtnud ette mastaapse plaani teha korda kõik linna lasteaiad, mis veel vanades majades töötavad. Nüüd on kord jõudnud rõõmupesa lasteaiani Mustamäel, mis hetkel ehitajat ootab. Paljud Tallinna lasteaiad on ehitatud 1950. Kuni 1960. Aastatel, siis kui ehitusnõudmised olid veel teissugused. Lisaks on majad tänaseks amortiseerunud ning tihti pole neis ei sundventilatsiooni ega kvaliteetselt töötavad küttesüsteemi. Me oleme ju sellel kursil, et valdavalt kohtades, kus vaja lasteaia hoonet uuendada, rekonstrueerida, me oleme pigem seda meelt, et pole mõtet seda vana püüda korda teha, kui seda ikkagi ei ole võimalik tänased nõudeid silmas pidades ja ka võimalusi silmas pidades. Tamsare teel asuv rõõmupesa lasteaed on üks neist nõukogude ajal tüüpprojekti järgi ehitatud lasteaedadest, mis nüüd uue maja saab. Selle projekti järgi ehitatud maja kõige suurem probleem on ruumi nappus. Osad rühmad on ühetoalised, lastel on väga vähe ruumi. Praegustele nõuetele üldse ei vasta ja sellepärast on võetud ka niisugune eesmärk, et lahmutatakse selle tüübi järgi ehitatud majad ära ja saame asemele uue, kus on juba igal rühmal 2 tuba, nii et magamise ja mängutuba on eraldi. Uus maja tuleb ruumikase lastekeskne ning keskendub ka suurele välialale. Rõõmupesa personal on ootusärev, kuid peab veel vastu pidama keerulise aasta, kuna asenduspinnad on 5 erinevas lasteaias. Loodan, et tänasega võib öelda, et ehitaja on leitud, sest et 2 pakkujat oli, nüüd tuleb 2 parim välja valida. Ja loodan, et saame ka ehitama hakata, aga täpsemalt, et kes on ehitaja ja kas me lepingud sõlmime, saab nüüd öelda mõne aja pärast. Selliseid lasteaedu, mis veel uuendamist vajavad, on kokku veidi üle 100. See otsib linn uusi ja efektiivsemaid meetodeid. Ühe variandina kaalutakse Põhjamaades tuntust kogunud moodul majade praktikat. Linnavalitsus otsustas kriisi mõju leevendamiseks augusti lõpuni jätkata 100%-list üürivabastust väliterrassidele ja anda samuti augusti lõpuni 50%-lise üürisoodustuse linnale kuuluvatel äripindadel tegutsevatele üürnikele, nagu toitlustajad ja kauplejad, keda kriis enim mõjutab.
50%-line üürisoodustus on ette nähtud linna äripindu kasutavatele toitlustajatele, kaubandus- ja teenindusettevõtetele ning hariduse, hoolekande, spordi- ja kultuurivallas tegutsevatele üürnikele. Kuni mai lõpuni kehtis neile 100%-line üürivabastus. Täielik üürivabastus jääb kehtima ööklubidele. Väliterrasside 100%-line üürivabastus pidi seni kehtima juuni lõpuni. Seni kehtinud linna abimeetmed üürnikele on saanud riigi abina heaks kiidu Euroopa komissioni otsustega mullu aprillist ja oktoobrist, mis kehtivad 30. juunini. Abimeetmete rakendamiseks kuni aasta lõpuni andis Euroopa komission loa 4. juunil. Mitmed autojuhid kurdavad, et reidi teelt on raske leida rohelist lainet. Eriti kriitilised on need, kes linnas pidevalt sõidavad nagu näiteks taksojuhid. Selgub aga, et reidi teel on linna nutika infoorisüsteem, mis arvestab lisaks reidi teel sõitjatele ka külgnevatelt teedelt tulijate ja jalakäijatega. No eks paremaid rohelisi lained on kindlasti Vabaduse puieste. Samas ei saa seda Gonsiori kohta öelda. Kus noh, kaks voori läbid ja siis on paratamatult oled sa voori taga. Sõidukijuht, kes sõidab kogu aeg rohelises laines, peetakse ristmikul punase tulega äkki kinni ja sellel ristmikul sõidukijuht ei näe ühtegi põhjust, miks teda tegelikult kinni peeti. Aga see põhjus võib olla järgmises või ülejärgmises ristmikus, kus intelligentsed valgusvoorid on tuvastanud selle, et kui nüüd kogu see sõidukite pakett jõuaks sinna kohale, siis see ristmik oleks kinni sõidetud või tekiks seal totaalne liiklus ülekoormus. Anti sõnul on Tallinnas mitu kohta, millest ta taksojuhina võimaluse korral eemale hoiab. Ehkki reidi tee hajutab hästi laevalt tulevad rekkad, ummistavad just laevalt tulijad reidi tee ristmike. Seda mainivad teisedki autojuhid. No inakda popadaes võt na etom uglu. Что плохо там становится. Когда много машин на паром или с парома. Kuidas teile see roheline laine seal tundub? Kas see töötab? Ma ei tea, kord töötab ja minust ma olen enamus ajal ta ei tööta minu arust. Ma ei tea, mina ei ole selle lainesse sisse saanud, veel ma olen lähel sinna sattunud. See võib tunduda vastuokslik, aga roheline laine võib mõnikord olla ka punane. Siin ei ole tegemist sellise klassikalise rohelise lainega. Jah. Üldprintsiibis ta on roheline laine, sest tema eesmärk on tagada võimalikult sujuv liiklus, kuid samas arvestada ka seda teist liiklejad, kes siis on kõrvalteel või ka jalakäijad kerg liiklejad. Vanamoodne roheline laine on näiteks Vabaduse puiesteel. Paraku tuleb linna keskele arvestada kõigi liiklejatega nii, et ükski ei saaks eelist teiste arvelt. Tänane roheline laine on muutunud palju intelligentsemaks. Kui vanasti lasti pika magistraali peal autode pakett liikuma ja neile anti roheline tuli järjest ette, siis tänapäeval näiteks siin reiditeel arvestatakse ka teiste liiklejatega. Tallinna botaanikaaed oli pikka aega vaeslapse rollis, sest sinna investeerimiseks raha lihtsalt ei olnud. Ent nüüd paari aastaga on olukord palju muutunud. Linn on viimasel kahel aastal botaanikaaeda investeerinud 6-7 miljonit eurot. See võimaldas ka täna avada uuenenud palmihoone. Täna avas botaanikaaed pidulikult uuenenud palmimaja. Projekti kogumaksumuseks oli ligi 2,2 miljonit eurot. Palmimaja koos oma kasvuhoonetega on selline väga eriline koht, et ta toob kogu maailma koju kätte, võib öelda ühe sõnaga. Sest koos kasvuhoonetega saab siin ühe korraga tutvuda nii troopiliste, subtroopiliste kui ka kõrbetaimedega. Nüüd on see aeg, kus oli võimalus investeerida. Ilmselt inimesed ka ise tunnetasid, et elu inimesel läheb paremaks ja kui inimestel läheb elu hästi, siis läheb ka Tallinnal hästi. Ja me oleme siia sellel kahe viimase aasta jooksul ikka päris palju investeerinud. Botaanika aed ongi unikaalne asutus, kus luuakse ja on tekinud tõepoolest omapärane keskkond. Ja võib-olla mitte keskkond, vaid erinevad keskkonnad. Eelkõige muidugi roheline, ökoloogiline keskkond, aga kindlasti ka hariduskeskkond, teaduskeskkond. Nagu öeldud, palmimaja uuenduskuur läks maksma 2,2 miljonit, kuid milliseid töid sellest tehti? Võib küll öelda, et selle uuenduse käigus on siin täiesti oluline kvalitatiivne hüpe toimunud. Lisaks sellele, et kogu klaaskuppel vahetati välja,
tunduvalt soojapidavamate pakettide vastu, siis on ka täiesti uus tase taimede valgustusel, eriti siis pimedaks ajaks, ventilatsioonil ja ka kondensvee tekkimise reguleerimisel. Et see on paratamatult alati kasvuhoonete probleem ja et see hoone on projekteeritud selliselt, et seda tekiks võimalikult vähe. Palmimaja rekonstrueerimistööd projekteeris aktsiaselts Infragate, hoone ehitas ehitusviis ekoosaühing. Lähipäevade ilm tuleb ilus. Võiks öelda, et isegi täiuslik rannailm, sest päeval on päikesepaisteline ja sooja lubatakse kuni 25 graadi. Vaatame üle ilmaennustuse. Ööl vastu homset on selge ilm, puhub muutliku suunaga tuul 1-4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-12 graadi. Homme päeval on sajuta ilm, puhub valdavalt kirdetuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 22-24 graadi. Ööl vastu neljapäeva on selge sajuta ilm, õhutemperatuur on 9-11 graadi. Neljapäeval on peamiselt sajuta ilm, õhutemperatuur on 22-25 graadi. Ööl vastu reedet on selge ilm, õhutemperatuur on 9-11 graadi. Reede päeval on sajuta ilm, õhutemperatuur on 22-25 graadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Värskete uudistega oleme taas eetris homme kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!